Buna bono abakungu mbare okonyora anchete omokungu onde, yaani amo buna aboka iga, mwaye. Buna rangi yaba, mwaye. Buna kende kiaba, mwaye. Naende kwaigwa okonya goteba ng'a inche omanyete cheni ere togotorusanania, yaani ng'a igo nonye ne efomu neakwa abwo mwa cheni, banto mbakona koboria ng'a keremensi akonyoikire oo gose? Iga abanto bagoteba ng'a onye efomu yaakwa, igo na keremensi noo akorete ki? Bono oigwe buna amariko agoteba, Proverbs 25 verse 17. Proverbs, Obosera nabwo obwo togo tokwegera, nabwo tokona-koiranerera ime ase Hekalu y'Omonene. Proverbs, Emereng'anio 25 ebungo 17 Amagoro ao ayochaka iga. Ee, okay, soma bono. Amagoro ao tanara kona-kogenda ase enyomba y'omosani oo, iga arabaise korosa naye, erinde akogeche. Bono gaika ase agosieka egeita, naende buna kere keria ekenene, gokona komorangeria, iga akomenta ereti eriogi, aye gwakaa ng'a nigo ataigweti. Ase engencho ore enchong'o, kwaimokia akagena korwa para kwamocha ribati. Ogwancha goitaba, obe na omonto bono oaka ribati, Ee, gaki gose inche nkonya gokorangeria, obe egeita abo nachaka gosieka, ebarimo njasiokera chikoni. Nomaene abarimo yamosiokera chikoni? Ebarimo ning'o? Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho gwatorendire, twachire ase enka eye ase engencho y'okoba kirori ng'a omogaka Joel otimokire. Bono magega otigire abanto baye, otigire abasani na abairi, Monene Nyasae twasabire obaremie. Ekero torarigerie amariko amachenu, twasabire igoro esange amo naintwe goetera ase Omoika. Kwana amo naintwe buna orarorere buya, nakwo ogosaba ase Yeso oyore Omotooria oito. Bibilia egoteba ng'a remia abanto bane, ee, remia abanto bane, nabo Nyasae oito atebire. Haleluya! Nekiagera mwanyabanto okoiborwa nomokungu, amatuko aye ng'aki ang'ana, naende oeirwe emiaka sabini akomenya, ng'a naende kagosesenigwa yabeire enga. Abanto mbana gosoma kebungo ekio, mono abang'ina mbana gokeigwa, ee, mpaka baria b'edini nabarabwo mbana koigwa kebungo ekio, ng'a emiaka nsabini gatogosesenigwa yabeire enga. Etano etato, ng'a naende gekoba tamanini, iga ere ey'obororo, ekiagera nario amarwaire agocha, nario omonto agokanigwa ebinto ebiya, nario konya eng'atire, abana basomire, are koegwa aragere, ogochia kogenda nyagitari, emashini yasome ebinto orotongo. Iga emiaka eye sabini nemiya, naende gatogosesenigwa y'abatamanini, nonya ere ey'obororo, Omonene noe are amo naintwe. Haleluya! Naki gekogera Bibilia egoteba ng'a ekero tore moyo, ng'a abare moyo mbamanyete ng'a mbakore ki? Mbakwe. Iga ebeterereti, erinde inche naye tonakwearigania, ng'a neba ntwararire buna Joeli ararire, torare tore nogosemeria kw'obogima bwa kare na kare. Haleluya! Naki gekoera Yohana akorika ng'a, Imbasesenirie abagokwa korwa bono bamwegenete Omonene, ng'a ee, batige batimoke, ekiagera okora kwabo naki kogokora? Gokobatunyana, Inee, eraba nkwarara buna Joeli ararire aria? Ngokora ki koragotunyane, ekiagera amabibi toyaeti masikani, naye eng'uko ekoria ebinagwa, naye eng'uko ekoria ebikone, eraba nkwarara? Ee, nao ore ime y'edini, lakini ekenyoro igo ore omonto omoao. Kogochicha ase edini, masase ase egetunwa. Nipiga vita. Cha kutumaini sina. Sina wema wa kutosha. Omanyete igo nakorire chidini isato, ng'a nabo ore edini lakini y'ebituruturu namba eyemo, ng'a naende nabo ekonyarekana ekero okwete twana gotera gakorangeria amarieta naye ebe ng'aki? Inee! Iraba nkwarara, ngokora kw'engencho ki koragotunyane? Ng'a oria ogonsomera Revelation, Revelation nokomanoka. Komanokia emerongo ebere ebibungo ikomi na bibere. Nki Bibilia egoteba? Banto mbakorika kebungo, onye nenamba y'amachogu nare korwa. Kaba akia bana karatiga, karatiga, kwana ng'ora tiga ndarigie ekaramu. Okomanoka. Onene, ne chibuku chikaigorwa, ng'ere akarora abakure, abanene na abake. Bateneine ase ekerogo, chibuku chikaigorwa, chibuku echi nchirichi, eyane na eyao. Inki kiarikirwe? Ogokora kwane na ogokora kwao. Tariki gekaba. Naende ebuku ende ekaigorwa. Ng'a ekero chibuku chiaigorwa, naende ebuku ende ekaigorwa. Eye nero yarenge ebuku y'obogima. Abakure bakagambigwa ase amang'ana ayio arikire ime ase ebuku eyio, eyio eyemo, koreng'ana buna ogokora kwabo gwakorete ki? Kwarenge. Abakure bakagambigwa ng'a kobwatekana namang'ana arenge ase ebuku eye eyemo, ng'ai aruete agacha ase ebuku eyemo, akarua ase chibuku chiria chiaigoretwe, erinde inkagambigwa ebibe biane, naye okagambigwa ebibe biao, erinde titwa qualify. Nki Bibilia okora gochia inse? Ee. Omanyete nacha konyora ng'a abanto mbari gochia edini, ng'a ere nabo arakwe tari kende yonsi akustari ende yonsi ng'a takaiyo ekina. Oroche onye enyancha egosabwa abanto yairete, aye ning'o ogocha kobora? Iga enyancha egasabwa. Ee, nase abakure bakarusia abakure abarenge ime yaye, erio gekaba barabwo bakagambigwa koreng'ana buna ogokora kwabo kwarenge. Haleluya! Koreng'ana igo ogonde agambigwe koreng'ana buna ogokora kwane kware, naende naye ogambigwe koreng'ana buna ogokora kwao kwarenge. Abanto mbare nkoigwa bagokwana buya iga, omanyete notagenda ekanisa, notagenda ekanisa, okwegena nenkoro yao. Yaani inki kiagerete ebuku ekarikwa rende ng'a abanto bagende ekanisa, Psalms 84 verse 4, inki Bibilia egoteba? Saburi themanini na nne mstari wa nne. Inki Bibilia egoteba? Ntoche torwe agachi, ng'aki ngokora? Barabwo aba obwate maiso naye ebuku obwate ebuku. Verse 4. Aba twakure, twakure pi. Omoika oyo tori kogenda, soma. Imbasesenirie abwo bamenyete ase enyomba yao, kona kogoterera botambe ase okogotogia. Igo okogenda ekanisa moigwete negento ki'engencho gose negento bosa? Baminto, igwa naende buna agoteba, 84 verse 10. Oyi Daudi, mbuya kobera ase enyomba yao rituko erimo rioka, kobua kobera amatuko chilifu chinyinge ande onsi. Mbuya koba omorendi bw'egesieri ki'enyomba yao, Aye Nyasae one, ee, kobua kobera ase obomenyo bw'abakori amabe. Naye onye tori kogenda ekanisa, gokonagoteba ng'a okwegena nenkoro, ng'a omanyete ngochia korigereria baria bakogenda ororo, ng'a ndora ng'a gochia nkaa iga akonde buya. Aye nabo ogosoma ebuku yagotebia ng'a nkaa ore buya. Aye, naende nanyore abande bakonagoteba. Ng'a omanyete amachiko a Musa, ng'a omanyete yalipitwa na wakati. Aye, machiko Nyasa Musa tabwate machiko arigete. Musa iga arangeretigwe, agachia kwoyia amachiko, tayari akorete ki? Deuteronomy 9 verse 9 and 10. Oria ogosoma. Deuteronomy nokoiranerera kianda ebiungo kianda na ikomi. Toigwe ng'a amachiko ning'o origete, buna naye nkoigwa okonagoteba ng'a aya Musa naerete. Yaani eke nekiina gia Supreme Court gia kiatuguteretwe are. Shai, soma. Ase aye soma nateba kianda ebiungo kianda. Oyio Musa, ekero inche natiirete gochia egetunu igoro, nkaegwa chibao chiarenge namagena, chiarikire okobwatana kw'ogotianania, koria Omonene akorete nainwe, abwo barenge Abaisraeli. Nkagenderera kobera ase egetunwa igoro ase amatuko emerongo ene, omobaso na obotuko, nare koria gose konywa. Erio Omonene akang'a chibao chiria ibere chi'amagena. Ee, Nyasae ariigete nekiara kiaye, nigo chiarikire amang'ana onsi, amang'ana Omonene konya akorire ki? Iga amachiko ikomi, ng'o origete? Musa narigete amachiko, nosoma Exodus 32 verse 1, nosoma 31 verse 18, Bibilia egoteba ng'a Musa iga akoegwa amachiko arikire, ng'a naende nonye nekero akoreta otinera nse, naende ekero agotebigwa ng'a naende ita chibae echio, tari koira achie korika, iga akoira chirikwe naende akore ng'aki? Bono kana gotora nebuku, onye kore edini gokona gotora nebuku, aye tari igoro ogochia, aye okogenda rogoro. Inki bono okona gotora nere ebuku? Nyasae arigete nekiara kiaye. Tokoigwa eki ebuku yateba aye ogwakorera oo, nki okona komentera amang'ana ao? Igo nki ntagete goteba? Naye imoka genda ekanisa. Ekero ore ekanisa, Nyasae nabwate eganga engiya. Naki bono Daudi agoteba, Psalms 27 verse 4, Zaburi ishirini na saba mstari wa ine. Erio nario nganetie imenye ase enyomba y'Omonene ase amatuko onsi ay'obogima bwane, erinde ndore oboseera bw'Omonene, na kona-koboiranerera ime ase Hekalu yaye. Haleluya! Abagaaka more omosangererekano oyo, ngento ki inwe mogosaba Omonene? Ekiagera Daudi agosaba Omonene ng'a amenye ase enyomba yaye. Bagaaka bande igo bagosaba Omonene, bamenye aaria ase bakobera chiero, bamenye aaria ase bagakaransete, ase batimogete bakonya kobona ense eye moroche rero ng'a orayegambere, ekiagera mbana gosoma bamanye ng'a omogambi ning'o okorua. Mbana gosoma oo, mbana goika oo, abamaete ng'a nabwo barache barue omogambi. Egasi yaito intwe nobomera. Oyo okorua omogambi ning'o? Nyasae. Inee! Aye nki ogosaba ase obogima bwao? Ekiagera bwango mono ense nkoera ere. Inee! Abakure mbairane gocha ase tore? Ee. Yaya. Omwakana? Isaya 26 verse 19. Soma oo. Isaya 26 verse 19. Igo bamomineti ng'a oyo okure koba okigungo kaiyo, mpaka riria twateba ng'a ekina nkegakorete ki? Igo noo moraa gose mwaikire ka. Bwange ngakinete emechando echiche. Onye nateba ng'a nkoruma ere enyamonyo koruma mbuya teraruma, kang'ara abanto baitaberi ne chinguru, abang'ina baiririate, ng'a nonya nogotera kore eyurochi, monto takonyara korigereria atere, baminto gaki, soma Isaya 26 verse 19, eh. Abanto baino bakwete, imbabe moyo naende. Emebere y'abakwete neboke. Inwe abamoraire ase amaroba, boka, motere nomogooko. Ee. Riime riao nigo rire oborabu. Ase obweng'e ring'ana erimo, abanto bakure, mbairane, mbaboke. Egose naki eki gioka tware komanya? Aye manya igo ng'aki okobokigwa inkoroo, lakini chinsemo irenga? Ng'ai amang'ana aya are? Yohana 5:28, Ng'a igo tokobokigwa tobekwe chinsemo ibere, ensemo y'obogima bwa kare na kare, na ensemo ya gento ki? Ogosira gwa kare na kare. Bono inche naye, naki ekero Bibilia eteba ng'a bakagambigwa abanene na barabwo aba, naende mbakarana barabwo bakare revelation. Revelation nokomanoka, isano eme ebungo ikomi na bine. Ekoringwa, na kera egetunwa, na egesinka gekang'anyigwa korwa ase ayio. 15 Igwa, erio abaruoti b'ense, na abanene, na abatang'ani b'esegi, abanda, na abanto bare ne chinguru, mbosomba bonsi, na oyotari omosomba, bakebisa ase amabwago, na ase emetaro. Inki bakwebisera? Verse 16. Bagatebia ebigoro na ebitare, Togwere, otobise korwa ase obosio bw'Omonene, oyoikaransete ase ekerogo ki'obonene, gose titorora endamwamu Ey'emanwa y'eng'ondi. Igo moigwete, igo bagoteba, Ebigoro ebitare togwere, titorora gento ki. Inee! Aye noyomo oyorache goteba ng'a togwere titorora endamwamu, ekiagera ng'a nonye kwarenge ime y'edini, igo kwarenge ime y'edini y'omobere, lakini ebirengererio ng'ai biarenge? Isiko. Inee! Nonya kwarenge omoteri, nonya kwarenge omorandia, nonya kwarenge omorai, Bibilia yateba ng'a mba mpaka abanene, mpaka abanda, mpaka abasomba, mpaka abatari abasomba, bonsi bagatebia ebigoro na ebitare, Togwere, titorora gento ki? Endamwamu y'Omonene. Erinde Isaya omanye goteba, Ninchwe asende togamberane, nonya ebibe biabaririre, imbisibigwe, birabe buna gento ki? Eching'ondi, ninchwe buna ore igo, takona gosita-sita, takona korigereria abaroo, takona goteba ng'a inche omanyete ngochia korigereria, aa, onde taiyo aire eratiri y'ogopima abande, ekiagera igoro ekere goika, Bibilia oyateba ng'a chibuku iga chikoigorwa, na ebuku ekore ng'aki? Anga anga Bibilia etateba ng'a oyomo natoke ense eye oraigore chibuku, erinde Nyasae aigore ebuku eyemo. Twensi chibuku iga chiraigorwe, erinde ebuku eigorwe, na aye totamera onde. Bono bono tiga tokonye gotokorwa aa, na aye bwanche ring'ana ria Nyasae, otige kona gotamera, na aye otware ase okoba, ekiagera ntwasoma ng'a koba ase enyomba y'Omonene nokonyora okonene. Ekero Daudi agoteba ng'a ime ase enyomba y'Omonene, Erinde ndore oboseera na kona-koboiranerera, oboseera namang'ana are ime y'ebuku, amang'ana naro omanyete totamanyeti, tokagete ng'a iga agokoreka bosa. Buna bono abakungu mbare okonyora anchete omokungu onde, yaani amo buna aboka iga, mwaye, buna rangi yaba, mwaye, buna kende kiaba, mwaye. Naende kwaigwa okonya goteba ng'a inche omanyete cheni ere togotorusanania, Yaani ng'a igo nonye nefomu neakwo abwo mwacheni, banto mbakona koboria ng'a keremensi akonyoikire oo gose? Igo abanto bagoteba ng'a onye efomu yaakwa, igo na keremensi ano akorete ki? Bono oigwe buna amariko agoteba, Proverbs 25 verse 17. Proverbs. Oboseera nabwo obwo togo tokwegera, nabwo tokona koiranerera ime ase Hekalu y'Omonene. Proverbs, emereng'anio, ishirini na tano ebungo kumi na saba. Amagoro ao Aye ochaka igo. Eh, okay, soma bono. Amagoro ao tanara kona kogenda ase enyomba y'omosani oo, iga arabaise korosa naye, erinde akogeche. Bono gaika ase agosieka egeita, naende buna kere keria ekenene, gokona komorangeria, iga akomenta ereti eriogi, aye gwakaga ng'a nigo ataigweti. Ase engencho ore enchong'o, kwaimokia akagena korwa para kwamocha ribati. Ogwancha goitaba obe na omonto bono oaka ribati, Ee, gaki gose inche nkonya gokorangeria, obe! Egeita ako nachaka gosieka, ebarimo njasiokera chikoni. Nomaene abarimo yamosiokera chikoni? Ebarimo ning'o? Bono obosera nabwo obwo tokona koiranerera ime ase Hekalu. Omanyete nonye nabagaaka Ntomasi. Abagaaka, riria buna Tomasi atebete ng'a tinkoregena ng'a Yeso obokire, ekiagera tindarora amaote. Na abagaaka aba nabarabwo nomate ng'a omogaka, gochia moino aase okona-kogenda ng'a nomogaka omino okonya-korota, naigure omong'ina nyene nkwemurungania are, ri'okoigwa agote ng'a ng'ina anya gochia omosabe endagera, gose nere okong'a. Ogendire mpaka esese yarenge entindi, rero nagenda, sese tari gokora ki? Naende omong'ina nyene igwe buna agokora. Mong'ina nyene akamorenta rero ngori, omobekera riria anyure aikire gati naende omomente eyende, amoe ebisukari, naende onye omogati orenge oo omoa, yaani ase omoyo aye nyagateba ng'a otakorina bugore ka nkure bakuoyi gaki, ng'aki kwandosia, magana aye ng'ai are? 23 verse 6 Proverbs, Proverbs 23 verse 6 and 7. Naye komonto akona-kogokania ng'a moino aase okona-kogenda, ninyigwete ng'a amang'ana tari maya, naye ancherana, takoganyorore. Igwa bono buna agokorera. Tobaisa koria endagera y'omonto ogokomogorera, gose tobaisa kogania chindagera chiaye chinyansu. Buna omonto akorengereria ime ase enkoro yaye, nabo iga are. Iga akogotebia, Karia na konywa, korende enkoro yaye tegwancheti. Igoro aye omogaka gokona gositwa endagera mw'abande, karaake amatisi, onye tori goaka esabu. Ee, amang'ana ande naya, abanto mbare baria tokoa abande chikonda, igo mogutasari inde. Abanto mbare baria tokoa abande chikonda, omonto okora ekonda, orwa ochaka gosigikia epaara gocha. Oicha maambia kwamata imogaso, ocha mogaso morogoba, gwaisire komochika botuko gati, naende tari morogi. Gento otigareti bono naki ekio? Oko nakomochika, gokomochikora, oko nakomochika, gokomochikora, naende ime y'etini noo okorete ki? Naende gatogotera, Ninkoganetie Omonene. Inki oganetie Omonene ogokorera, ekiagera omonto origete bwoo, otachire, orerire, orosire, naende tokumeti? Deuteronomy. Deuteronomy nokoiranerera 24 kere 15. Ebibungo ikomi na bine totirimboke goika. Rituko riria akorete emeremo. Echakere korwa igoro ake. Ee. Tobaisa gokorera bobe omonto omorikwa ore omotaka na oremeire. Tobaisa gokorera bobe omonto omorikwa omotaka na oremeire. Karabe omonto omino Omoisraeli. Karabe omonto omino Omoisraeli bw'ekemonto bw'ekenyoro, gose omomenyi omenyete bwoo. Rituko riria akorete emeremo. Rituko riria akorete emeremo, baminto moe eng'eria yaye, erioba ritaragwa. Ekiagera ere nomotaka, nabo asemeretie ng'a nkogenda gwacha ebirindo gekondo, inkoburuga, okong'a nkogora ande omotoriro, abana bane banywe erongori. Eriki? Onye tokomoakana, iga arabaise korera ase Omonene igoro yao. Ee, amang'ana ayio nigo arabe ebibe asore, ekiagera ekero atire enchera gocha bwoo, gokwamokanirie akoirana, iga akona goteba ng'a Ee Nyasae, Omonene one gaki ndorere amaabera, ntinyie amariga gaki nainche mosuko, intige konya kobwatia chideni ekero nakoreire ekonda, ng'a ekero akona korera gochia ase Omonene, Omonene nki agokora? Yakoigwa ebirero. Bono bwatire enchera, Oikire bono mpaka rituko riria ogotimoka na riagochocha kobwatia eteni, nario arakonyore, ekiagera amatuko ande igo okomoibachera. Bono naye gokoa omonto ekonda baminto, kare epima, omonto macha gokora ekonda, naende semi tekoreti ki? Amang'ana naro ayio bono tokona kwegera ime ye hekalu. Obosera nabwo obwo tokona koiranerera. Ntori koba ase hekalu bosa, goika tokoba oo, tokona gokora kende. Ee, buna bono ngatomaete, nabo tokagete ng'a abasacha ndero bacha gosareka, bakaansa gotwara nyomenda, bagatwara Harisi, bagatwara oyonde, mbari gakaiga ime maate, eria amagena, naende nacha aigame maate aa bono embura bosa etari magena, iga iga ime kogenda kogenda, erinde goetera aase aiga ime, bono enka yaye teiyo. First Kings chapter 11 Barwoti entang'ani ikomi nemo ekebungo ekemo ki Sulemani akorete. Barwoti. Omorwoti Sulemani. Ee, morwoti Sulemani. Aye gese kwaborete, inchuo gocha ang'a. Agontebete omonto okoigora bwango igo. Ee, tunaenda na hiyo roho. Tiga mong'aine ekerogo igaa. Haora bono, Omorwoti Sulemani, omorwoti Sulemani iga anchete gento ki ekenge? Iga abasacha ande ere baansa gokora amang'ana aya ekare erio. Naende b'abanto b'ebisaku bitamomanyete Nyasae, amo nomosubati o Farao, gochia notigera igo, ng'ate ring'ana erimo tware korusia nkeri naki omorwoti Sulemani iga anchete abakungu barenga abange, buna rero naintwe twanchete, tokona gochivinchari. Yaani ore omuya isiko, abanto bakogotogia, bateba ng'a ee gaki, mosinto o nyarebe ere, ee gaki nomuya. Bang'ina baiririata gochia, baraiririata nonye mbosa. Lakini bwoo, omwana agaboka mambia ogotura ng'a tata, tata, timbwati karamu, karagenda bono mambia. Lakini oyo orumaega ere, ase eng'encho otagete agotogie, ere nkwamoa, naende nabo ekonyarekana ng'a nonye kore ime y'edini, tari mang'ana ndini ki ore, nobe ore ime y'edini, lakini chi chichuba chie chiGuinness, chiSmirnoff, noo chire nyaro y'egetanda. Omochani okwo mobasokano, bang'ina mbare baria twanchete korera gochia Mwana ominto ee, omwana ominto nabo gwatotiga yaye ogochia gokuna akune chichuba. Abwo naki uru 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 hobe hobe inche gese kanya ngate ng'a oyo igaa ne ekanisa are gaki kumbe nka aba eeh kani ekanisa eye ne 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 aba abanto betubete gaki mang'ana ayio Proverbs 21 verse 17, Proverbs 21 verse 17, ekio nakio abasacha na abakungu bake baria banchete eraa, akoigwa ng'a omonto okwanire ekerero ee, mokungu bono tontiga. Ere tana komisi kende. Okay. Omonto bwanchete emegoko goika abe omotaka, na oyo bwanchete kwegokia ase edivai na amaguta, takoba omonda, igo ebeterereti, lasima tokoba monda, ekiagera aba bwanchete eraa. Mahali wengine wanajivinjari na wewe pia unajivinjari. Omonto kende nkeri bwoye, lakini omonyore ase bakaransete iga, yokoigwa akobatebia ng'a bae echae, nitaumia kwa pili yangu. Anaumia kwa pili yake huko nje, sasa sijui nani anaumia kwa pili ya wengine hapa kwa boma. Aba nabwo baria okonyora chibesa chiachiete etinga nogetura engo oruete, chibesa chiagoretwe esabuni nomete oruete, bono nonye nekero okwete, omong'ina agoteba ng'a bono rende gote omong'ina. Ase nabere omogaka ere otimokire, bono rende nki torakore? Omong'ina oteba ng'a neriaye riaika, na inche eriane inchera rikorete ki? Ekiagera na kende kwamokonyete ngakoreti ki? Ee, bono aye kore monto mani, takoba Sulemani, oyo bwanchete abakungu abange, abakungu elifu eyemo, mpaka naende baramosireria, kiagera barenge abange. Naende ase engencho embwa eye yarenge ebirengererio biaye, ogosoka geita, naende onyore akande ke keng'u. Orwoka buna aye nakomanya bono, ee, tata inche noyo o mia mbili na kumi, ekiagera igo barenge ng'aki? Abange. Bono amatuko amakoro, naye tagokora bo, naende kore ase edini, kora ebiasara bi'edini bioka, kora bioka, tiga gokora bionsi. Bono amang'ana naro ayio tokonakwegera, mang'ana abang'ina aro bono nkwegera toro? Ee. Mang'ana abagambi bono aro nkwegera toro? Ee. Abagambi. Proverbs 31 verse 4. Abe community policing, abe omogambi omochibu, abe omosabu chibu, abagambi. Aye Lemueli, okonywa edivai tikogwenereti abaruoti, gose abagambi, imbabaisa kogania ebinyugwa bigotindia. Inki barakore ekero baratinde? Torakora. Ba- o- o- aise konywa, igo bakweba amachiko, naende baonchorana noboronge. Eh, eh. Bono igwa, ekenyugwa egetindi igo keroseirie amang'ana agosoma gochia ogoetera ero, oetere epaa, omanye kogenda obisi. Amariga aria chindakana chikonya korera, chiateba ng'a naye bo, amariga akogotang'anera bwoo otaraika oo. Haleluya! Ee, ekiagera Biblia egoteba ng'a chintakana na ababoraka na abang'o. Soma orogo chinse ng'a ekenyugwa eki ng'o keroseire. Oyogochi gosira, moe buna chinsa chiroo. Nedivai ase abanto baichanete. Ee, tiga banywe, erinde bebe obotaka bwabo. Ekiagera ore okogwa goteba ng'a inche omanyete igo nkonywa, ekiagera mbwate stress. Bono aye aa nkonywa erinde ndiswe stress, igo mbarare na ebuku? Aye kanyurusie stress, lakini omanye ng'a esegi nekorete ki? Esegi mosiere, baada ya stress nesegi. Igo ekenyugwa ekeroro nkeroseirie abagambi, mogambi boronge noyokorwa koruka gochia obisi, erinde ekero agoika obisi nario akonyara konacha ebiina buya. Naende naki omanyete naye konyora abagambi abange bagokora, igo amanyete ng'a echang'a eye egotiringwa, ere oga nkobabwata obaikia aria polisi, erinde ere oirana maata ya talanta pa, ogoikaransa oo. Basi bono aba talanta pa, nainwe tiga ndarabasera. 23 verse 29 Proverbs. Ababe banserere ororo, inde manye kobakomba inwe bonsi bono abagambi na abwo ba binyungu biroro. Okay, 23 verse 29 ning'o? Ng'o oyio ore nobobe? Ning'o oyio oichanete? Eh, ng'o oyio okorwana na kwerera? Ning'o oyio oakirwe chingoma chitagwenerete aakwe? Nigo oyio obarigeretie amaiso nabanto abwo ase engaki eye bono yochoganirie Eginisi na Coca-Cola. To igwe bono richiko bono baria inwe mokoenda aria achenire, tobaisa korigereria edivai koyabaririe ekero ekobera, ee, na koirana inse ng'ora ng'ora, omoerio, ee, igo ekoroma buna eng'iti naki yakare gosongora rigoti orwere ring'ore ekiagera oromirwe na korasa buna ringwe. Aba nabwo baria bagoteba ng'a indi ndache mboke ing'ende korigia gento ki? Eyende. Soma verse 35. Ee. Ee. Aye nigo oratebe, Nigo bang'agete bororo. Ee, korende tinyigweti. Ee. Nigo bangwanetie. Ee. Indi ndache mboke. Ee. Bono nki nare goteba? Amang'ana tokona-koiranerera ase Hekalu y'Omonene namang'ana amange kobwatekana buna tomenyete. Bono ase engencho ye riire, igo nare goteba ase efamiri ng'aki, Omonene noare amo nainwe chingaki echi chi'obokendu, naende Omonene nere orabasiire, nere orababogorie. Abamura baria mwatigara naroro aria ase esakara, omong'ina otigaire ase amaboko aino. Bibilia egoteba ng'a tonchwara ekero ndabe nakorire ng'aki? Psalms 91 verse 9. Mobase gochwara omong'ina erinde aererwe bwango, mobase gotigera omong'ina abaiseke. Omanyete abaiseke barabwo ng'ende agekoi, ekero bakong'a mama ng'a agachandegete, yaya tiga ng'ende morente ana koria emboga gaki amenye. Bono abamura baria Nyasae akonyire, nonya mbasacha bare mogutano oyo, ogoitaba ng'a abaiseke baeire ng'ina naye korokwa ore moyo, baminto, kogosimeka rigesa ndikorete ki? Moise kotagera na ng'ina, otagera na ng'ina, otagera na ng'ina, erio omomura noore, lakini ekero omong'ina akure, kwamanya goteba ng'a eneti naye okogora. Aye, eneti nki nki bono? Ekero amiamiri, eneti eye kwagora, inki agotebia? Konya oyomino, naye osesenigwe boigo. Ee bono, mong'ina arendwe goetera ase more, abaiseke barende omong'ina korwa chimbwa bogocha. Omanyete igwa, buna omong'ina atari korendwa buya, ng'a ng'a baka abamura baye ng'a mbamotageti, gicha Nyasaye abakonye na barabwo batware ebiana ebimura. Naende egento Nyasaye akare gokora kia ogokumia, iga akogotiga naye ogoteba ki ekegwango ekio, erinde akoorokie mogaso igoro, ochie gotaka korera, oinyora ng'a eke neki nasimegete, bono nki ngokora? Erigesa. Amang'ana aye ng'ai are? Ezekiel kumi na nane. Ekebungo ekemo bakabina. Bibilia egoteba ng'a buna omoyo bw'omwana ore oyone, naboigo nomoyo bw'omonto omonene ore oyone. Oyogokora ebibe, nere bweka orakore ng'aki? Nere ora. gocha kerache koumera, aye igo bweng'ainete. Naye Omonene agotiga, erinde orore, na utashuhudia harusi bila pastor. Igo ebetereretie, mong'ina naende gokorendwa, gokorendwa, naye ancherana. Abang'ina mbare omanyete banga chinko chinsagi, omonto agokoba are omanya goteba ng'a boganie emesigo chimoino, genda bono bogeka, gaki chinko echi nchiaete. Kee, naye gokorendwa onye kwarirwe erongori, oria onde bwanchete gagokoboria ng'a kwarire kende, mbatebi ng'a chibiri ndore konde ondeteire erongori. Tagoteba ng'a baba omwana one, ing'o rende ore amo otarang'a? Aye. Psalm 71 verse 18, Bibilia egoteba ng'a Omonene anyanchere, naye agwanchere, erinde gakwamerire chimbuche, aye nonya otare kobugia chidageka chiane nimanyete chiarire, naro nsomete. Omonene atwanchere abanto aba abagotu buna barabwo bararie obuya bwaye ne chinguru, erinde nabarabwo kobare moyo goetera ase bare abange bache ase Yeso batatebirie ring'ana. Naki gekogera okomana ishirini na moja, ebibungo bine, Bibilia egoteba ng'a Omonene natinyie kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takoba oo, nonya nokweumia. Omonene abasesenie, mbuya mono ase ogontegerera.